Hornbill Festival laga aji day 6 ase aru etia Hornbill TV present ase Rengma laga morong te, aru Rengma laga morong bhitor te moikhan visuals dekhabo aru bahar laga atmosphere tu eneka ase, dikhi thaka nisina Hornbill TV screen te besi bhag janwar laga matha khan eneka hang kuri kene rakha ekta tradition aru ekta culture kuntu forefather din pura mani kene aha ase. Aru Rengma laga morong bhitor te moi camera person ke ahibole kobo, moikhan kuntu morong te ase, etu one of the recognized tribes kuntu Rengma koi kene kuntu tribes ase, takhan la morong te moikhan bohi ase. First moikhan etu laga atmosphere ekbar dekhai dibo. Visuals te apni khan dikhi thaka nisina morong te besi bhag cultivation related saman aru crops khan laga alag alag yate rakhi ase. Ki ase etu equipments khan, keneka ase aru takhan tribes laga etu importance ki ase, festival ki ase, food ki ase, sob upor te kotha koribo. To camera person ke takhan laga first attires tu moikhan dekhabole kobo. Etia Hornbill TV la screen te dikhi thaka nisina takhan very colorful attires lagai kene takhan laga culture, tradition etu morong te takhan display kori ase. To moi first apni ke hudibole, janibole mon jabo, apni khan laga etu attires bhitor te naam ki ki ase aru etu laga importance, apni khan laga festival ki ase aru famous food ki ase? Ami khan la famous food tu hoile rice ase, paddy. Acha. Rice ase. Aru etu attires laga naam, etu part, etu ekbar naam tu kobo lage. Etu tu hawa tsu koi. Hoi. Etu gaha koi. Hoi. Aru etu tu haji kai koi. Acha. Acha. Etu khan laga importance Rengma tribes te apuni khan laga significance etu ki ki importance ase aru kiba meaning ki ki ase etu khan laga tu? Etu khan tu hoile ami khan ini dance kura time te etu tu important ase. Aru etu tu war dance te na, ami khan ini warrior khan na, etu pokhi kena war dance kuri thake. Acha. Etu Hornbill Festival eneka ekta platform ase, kote different types laga colorful tradition, culture yate exchange hoi, display hoi. To aji apni Hornbill Festival te nijor culture, tradition tu dekhabole pari kene keneka satisfy ase aru ki kobole mon ase? Aji laga young generation tu apni khan forefather din pura aha tradition tu besi bhag najana hoise, study nathake, awareness nathake, to nijor history aru etu tradition tu preserve kuri kene rakhibole young chokra khan ke ki advice koribo? Ami khan ajikali tu koa nishina, after Christianity aha piche te ami khan etu tradition tu bishi para pahori kena jaise, practice na kora karne. Hoile bi ajikali etu ami khan laga tribe laga festival Ngata koi. Etu bi ami khan etu important di kena aha ase. Aru etia Hornbill Festival to yate para ahi kena manu la alag alag tradition, culture, etu jani kena aha ase. Etu para ami youngster khan ki advice dibole mon thaka to, ami khan likha pore thakibi na thakibi, ami khan la identity to etu ami khan laga culture, etu to ami khan la identity ase. Etu karne etu bhal pare etu preserve koribo lage. Etu tai khan laga. Besi bhag time te ekta controversy hoi, tribes alag alag loi kene difference aru divide la kotha ulai thake. To Naga tu specially ki hua tu lage? Naga identification kua tu Naga tu ki hobo lage? Tribes tu varieties ase. Hoile bi moikhan ki stand di kena stand lobo lage? Etu nijor nijor la diversity and unity na, tate stand koribo lage. Ki karne ase koile, ini culture olop tu alag hobo pare. Hoile bishi olop tu ami khan la culture tu eki ase. Ami khan laga uniform, ami khan laga way of cultivation, etu tu landscape opor te ami khan ki lagabo lage, ki thalile bhal hoi, etu tu nijor geographical nohole bi nijor laga soil opor te hoi. Hoile bi practically tu ami khan jhum cultivation tu sob tu eki ase. Rengma laga main festival ki ase? Ngata. Etu kuntu mahina te apni khan celebrate? Ami khan November 27 to 28. Etu bi cultivation related? Etu bi, yeah, after harvest. After harvest. Yeah. Etu Eneka kori kena Rengma community laga tribes laga Yate kun yate display kuri ase, apni khan dekhise, aru alag alag young generation la chokra khan ase, aru itue lage, young generation tu ajikali ulabo lage, young generation tu nijor forefather din pura aha tradition culture tu display kuribo lage worldwide, aru Naga laga identification, Naga laga history, Naga laga uniqueness tu jetia tak aji tak young generation khan bhal pura study nokoribo, preserve nokoribo, besibhag time te controversial kotha bi ulai thake, but Naga should be united kowa tu sob Morong te moikhan etu message dikhi ase. Aru as a youngster moi apni ke hudibo, apni khan laga culture tradition yate display kuribole Hornbill Festival te ahi kena ase. Being a Rengma guy, what's your point of view? Keneka feeling ase? Yate ahina bishi manu la cultural etu dance khan hoile, gana khan hoile bi saina khushi pa ase. Aro enika moikhan bacha ase koina mon dukh nahobo lage. Aro etu nahikabo enika bi nohoi. Hoile bi etu hikai na moikhan forefathers te kinaka ahishe, etu hi moikhan etu bi napahori na hikai na jabo lage koina janai di ase. Aru koa nisna youngster khan laga bi to the point kotha ase, kiman ki ki modernize hole bi nijor culture, tradition, nijor heritage, nijor significance, etu sob preserve kuribo lage. Aru koa nisna nijor nijor Morong te eneka alag alag thaka saman khan laga meaning bi bishi ase, aru upor te thaka kunuba etu equipments bi etu cultivation logote involvement thaka hobo. Gahori laga theng dikhi ase moikhan, aru Nagaland te etu naha manu nubujibo etu laga importance ki ase. Every Morong te apni gahori mangso tu pabo. Aru etu every Morong te gahori mangso di kene tourist khan ke hobi, guest khan ke hobi, welcome jana laga. Aru sabi, ekta full traditional dress te Rengma laga Hornbill TV la screen te dikhi ase. To sir, ekjon Rengma manu hoi kene kineka apuni bi khushi kineka aji Hornbill Festival te apuni attend kuri ase? Ekdom aji yate aha tu bishi khushi paise. Aro ama khan eneka forefather laga kineka ahise etu naharabole pukhe karne aro etu bishi bhal kuribole jabo koina ahi ase. Ajikali young khan tu olop kunba jaga te back show bi hoi jai, nijor history bi bhal pora najane, aru etu khan ke ki kobo apuni, ki advice koribo? Etu khan ke aro ine aro poila forefather khan kineka ahise etu olop advance hikai lobo koina bhabna di ase. Aru koa nisna sob laga ektai to the point kotha ase, kiman modernize hoi jaise koile bi nijor history, nijor geography, nijor cultivation, nijor festival, sob tu ekta nijor nijor significance thaka saman ase. Everywhere etu kept hobo lage, everywhere Naga should be united, aru everywhere Naga nijor stand dibo lage, Naga laga identity harabo nalage. Aru eneka koi kene Rengma Morong pura moikhan aji Hornbill TV te dekhabole pari ase, takhan laga culture, takhan laga tradition, takhan laga cultural exchange.